Ngifuna ke ku-emphasize ukuthi lo mhlangano lesikuwo lo wale Liberation Council awusiwo weSwalimo, kodwa ke I came here as the leader of Swalimo to deliver what is in the heart of Swalimo and lesivumelene ngako together with this Liberation Council. Ngiyacela ke ku-conclude nekuvala kanje, emaSwati. Sishacekile ukuthi Thinzibala aqale athi utawuthenga emavesti abobhuti nabosisi labangamaphoyisa, yena kodwa angathembi le vest, athembe wona ukuthi ataba lihawu lakhe, kukhomba ukuthi emaphoyisa are on their own, uyawabulalisa. Ngiyaphinza namhla, maphoyisa, nidzinga a union le clear letawudefenda emalungelo enu. You need to remind Thinzibala ukuthi nine najoyina the profession yemaphoyisa. I think you learned well international policing. You need to be connected to international policing organizations. Nitobuka inhlala kahle yenu, ningasetshenziswa kuphendula political questions. Nine ni attend lokhu lena kufundzela ku-attenda, nishiye the political questions to the politicians. Bakhona bosopolitiki lekumele bakhulumise the political questions. Two, emva kwaloko uThinzibala asiyodibana eshashalazini, akasayi yena leshashalazini, uthi akuyobulawana. Three, uyaphuma Mswati uthi iso ngeso. Four, nakani Cleopas indlela akhuluma ngayo, bese naka Mswati indlela akhuluma ngayo makatawuthi iso ngeso. So Mswati naThinsibala na Cleopas, you can tell ukuthi order bayithatha kumuntu munye. Ngiyaconclude, amaSwati, side buholi even sinebantu abadeclare impi, bathi iso ngeso, akubulawane. So sitowubonga lokho, emaSwati, safika esigabeni la athi understand khona ukuthi you are responsible for your life. Diphephise, ungayi ngalabamemete violence bathi ku safe, hamba, but abe bangekho lapho bapromota budlwangudlwangu even. Bese ngiyabuya ke ngithi siyabonga whosoever had released that clip lokuthi kuvumeleke lama students letikolwa, lokuthi sive le assurance yokuthi kungakhonakala kusebenza ngelesithathu kuze kuyophela ema-mock. Thina, everything that is said, funa ngikwente kube clear, yonke into lekhulunywako lefaka impilo yebantfu sitayitsatsa serious. Ikhulunywa ngumuntu lesibatiko buso bakhe, ikhulunywa ngumuntu lesingabati buso bakhe, as long as lubhoko lwaloko ukuthi uqinisile noma unemanga kuyimpilo yemuntu, we refuse to take it light, because kithi life is precious, because kithi life is what we must defend at all cost. So we are not scared to tell noma ngibani lolalele ukuthi noma i-threat sivephi, sathi siyalalela nje, seva lokuthi kungenteka kube nengoti la, we won't hesitate to tell our people. Njengoba sishito, le issue noma le phase lelo mzabalazo le revolution ingena kiwo, simemete kakhulu ukuthi itawuphuma esandleni. Siyafisa ungathi ngaba iphumi, but asithandi ukukhuluma lide. Uma abantu ba angry, we know what eventually happens. Abadzingi nekutshelwa, kugcina kwenteka lokho, abadzingi nekulawulwa. Ungako ngishito ngathi this thing is going to be wildfire, umlilo wesiganga ulawulwa muntu. So ngithi maphoyisa, khumbulani ukuthi nidzinga inyonyana letawenta nine nibe safe. Masoja, khumbulani nekunike assurance ku-New Swaziland. Maphoyisa, ninemsebenzi ku-New Swaziland. Masoja, ninemsebenzi and you are safe on that. Banganikhohlisi. Lokufunekako nginaku lokufunwa abantu ukuthi asikhulume ngale politiki, ukuthi bantu bacela hulumende lokhethwe ngibo. Akusumsebenzi wenu ke njengemaphoyisa kuvimba abantu mabasho lokho. Akusumsebenzi wenu njengamasoja kuvimba abantu, njenge-correctional kulwa nebantu abathi sesifise kuphathwa kanje. Akusimsebenzi wenu. Nenda lokho, you are taking your lives and the lives of your families to harm's way, not because kunelithimba lesilatiko, but globally, mhlaba wonke, uma kwenteka lokho, people revert to anger and violence. Asifuni ke nani maphoyisa, sicela ukuthi sibambisane. Tshelani bobhosi benu ukuthi leshashalazini akuye bona. Nisalele etitulweni nine nihleti. Ahambe station commander aye leshashalazini ayokwenda leso ngeso leshashalazini. Kuhleti wena la, sitobona ukuthi letimpilo tenu labanikela ngato batawunikela yini ngaletabo. Sasikwende kube clear. Sibonge kakhulu kuloko. Then tomorrow kunelicala lebahlonishwa, emphasize kusasa into lesifocus kiyo bobacede kuyodlalwa ngabo lapha kuthiwa kungena licala ngelesithathu. It seems everything is much clear based on le information lesithola ku social media, kuma publications lesiwabonako sonke. It seems everything is clear, but now lengicela ukubandzetela, ngidawuphindze ngikhulume on the aspect of Swalimo. Siyacela onke ama structures, lenkonzo lebeyimele ibanjwe kusasa nangalesithathu kuwo wonke lo Swaziland, create and strengthen those systems bese siyema simele lokuthi akuphele nama-mock. Then lapha la sikhuluma khona at Swalimo level, la besi-establishe khona, sitawubuyela khona-ke siyo-activate. In short, let us deactivate le program yakusasa sendiwe ngilo moya lesesiwuvile ukuthi nayo social media is, but get ready because kwenza lama exams laba right lelithuba saphinde savumelana in the closet la sidibana khona, we activate the program lebese sithethe for tomorrow. So everybody akaba clear, asikuyolala, asikuyophumula. We're going to strengthen the systems lesifuna ku-operate ngawo to make sure ukuthi Mswati understands ukuthi lukhashane lolu khetho lacabanga ukuthi uyakilo. Sifuna inkululeko yalamaswati manje. Ngiyabonga Zulu, ngiyabonga Maswati lamahle. Ngiyaphila, ngitawubuya la ngitewuchaza ngemsebenzi lomuhle lo wendekako la. Ngidaphindze ngichaze ngekuthi njengoba namuva thina sibala akhuluma ngema-passport, I mean Cleopas akhuluma ngema-passport. When I come to a proper family meeting, I'll give you updates ukuthi bende ini, bazama ini, ikuphi impilo, sichubeka kanjani. But I want to assure you, the international community is receiving, yemukela umbiko wenhlupheko yemaswati ngetandla totimbili, and imphumelelo nenkululeko yalamaswati itawufika earlier, itawufika masinyane kunale ndlela lebe labaningi sebacabanga ukuthi kubonakala ngathi kutaba kukhashane. It will be very close because ngala international community more work is being done le phansi on the ground. Njengoba ngibekisa nje ngithi, Swalimo, can we please deactivate at least for now? Ngiyathi lokuthi mayisuka lento iya la iya khona. Ngiyabonga public transport, omayi-two lama organizations lebe sikhulume ngawo aka public organization transport. Siyacela we deactivate for tomorrow noma yi-two ma public transport. Sitawuvumelana ke futhi ngaleli langa ngoba sibonile ukuthi lento yokuthi athi uhulumende ukuthi siyaphi, singeke sifike la siyakhona. Funa phaphame ekuseni akhanze sifasile. So bonke labathintekako labangaba ku-public transport, besikhulumile nama-students sinas. Sibongile Comrade Xolane nawo onke ama-students. Bese sibukile ukuthi sibamba sibhekisaphi kulesimo lebe sesiva. We deactivate for now. We know for sure ukuthi sitawudibana emakulusini ethu, sibambe kahle ukuthi siyibambaphi. Bayawuva ngaye nje ukuthi awu, seziyakhala, zikhala ngempela, seziyaduma. Emaswati, lalelani manitshelwa, mani advisewa nathi ukuthi sonke sikhathathekile ngempilo, but kutawenta lo msebenzi ube malula lokuthi uvule indlebe ukuthi wo nyalo sesivumelene singamaswati ukuthi indlela yokulwa namswati sibheka le. So waze wakuva lokhu, sesivumelene indlela yokulwa namswati sibheka le. Ungatendi sobhova, ungatendi lichawe, just hit the call, uhambe uhlale phansi mase sikhulumele ngaleyo ndlela leyo. Sokwathi ukuthi umsebenzi uhambe kube mnanzi, kube bede namunye wethu logcina limala ngana indlela lebe mswati sayenda ukuthi iso ngeso. We don't believe in that. Kungako we urge emaphoyisa ukuthi yalani lento le, we urge emasotsha yalani lento le, and we urge emaswati ningavumi ukuthi nivulelwe ukuthi nibulalane ngaphansi kweligama lelithi iso ngeso. Ngiyanithanda, amaswati lamahle. Siyabonga kuba nani la. Keep in prayer.